Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA torfóttu kessú zoruri information zanaiyé, onoráre zanaiyum barí goríyoré. Yíantu lagatar mazé duwá hañsé hañsé ARSAr membar ókkolóre RSO adde ARO endilla ziín niki gundar party ókkol asé, ítarar torfóttu guli mariyóre endilla more ne base endilla gorí félai de, inor babote kessú hóbor zanaiyum. Yar baade endilla aró kessú Ruáingga ókkolór babote adde Arkanor mazé onorá eçé foto ókkol dekó diya, inor babote kessú hóbor zanaiyum onoráre añí. Aziya tarík óilde 23 tarík March 2026, aziya din óilde cómbar. Toi yíantu dui tin din onoráre video tidiyo tula no za, añí ekka beci zamela accílam yíanolla bóliyoré. Háir. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yían óilde endilla zibá niki Ruáingga koumor bahádur nojuwan ókkol asé de asé Arkanor mazé, ítarar torfóttu foóru endilla 4 minit hañsé hañsé uggúa video nelaiyé, video mazé kessú hotá hoiyé de, entu diyan sairgán hotá hoitó saidde hoilé, ek lombor mazé janab muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammaror torfóttu adde ARSAr ziín niki bahádur nojuwan ókkol asé de asé Arkanor mazé, ítara bekkúnor torfóttu zibá niki endilla Ustad Khaled sáb asé de asé, íbar muzubani aró ítara uggúa video mazé beca beci Ruáinggar nojuwan ókkol aiyóre fura 40 lak Ruáingga koumoré Eid Mubarek diyé de yían zanaiyé. Yar baade aró sáñte sáñte eçé video mazé Ruáingga koumoré zanaiyé de. Toi zibá niki Eidor din beci kimoti din, hár uggúa Ruáingga koume saá de nizor decór mazé zominor mazé Eid manaibólla. Lekin ziín niki Mog baini namor Mog terrorist ókkole ítara Ruáingga koumoré decóttu bair gorí diyé, yíanolla bóli aijjó foijjonto ítara bair gorí dileyó añára hoóde aijjó Arkanor mazé zinda así, añára tuáñráre Arkanottú táiyoré endilla Eid Mubarek dir. Yar baade aró hoóde tuáñra hár uggúa Ruáingga koume hoóde na ummid no óiba, himmot no háraibá, Ruáingga koumor azadilla bóliyoré añára beca beci mehénnot kucíc gorír. Incálla hámaká hárattú hára añára añárar decór mazé añára Eid kurban añárar decór mazé manai faijjúm. Teén hoiyóre íbar torfóttu eçé kessú hotá hoiyé, aró bout kessú hotá hoiyé, añáttu dun kéyal nái. Yar baade arekkán hotá hoiyé de, Bangladecór ziín niki hókumot asé de asé, ítarar adde Bangladecór zedukkún niki pablik asé de asé, ítarar yó Ruáinggar ziín niki bahádur nojuwan ókkol asé de asé, ítarar torfóttu tehedilor sáñte beca beci Eid Mubarek diyé. Yar baade yó arekbar lotaiyóre hoóde hoiyé de Ruáingga koumoré na ummid no óibolla, iman no háraibólla, Ruáingga koumor azadi hók right ziyán asé de asé, yían hámaká sóradde duñre hárattú hára, mani Ruáingga koume azadi faibólla bóliyoré ítara mehénnot beca beci kucíc gorér en hoiyóre hoiyé. Ar gorédde iín daháiyo zar, thaime thaime Mog baini namor Mog terrorist ókkolóre kutta mare fán mareró. Tohón hotá óilde Ruáingga koum decór bútore ziín niki asó yá, iínottú ekká goríyoré mani ki nohó, Mogor formadari, Mogor wafadari zibá asé de asé, iín homa foribó de dahá zar. Háir onorá eçé soó, eçé fotór mazé dekó diya, iín óilde Mongduttu kessú fotó ókkol nelaiyóre, mariyóre, endilla social media mazé dagabazi gorédde dahá zar, zibá niki toloi zoloi Mogor tabbe mosóitta asé de asé, zoloi mosóitta, onorá eçé dekíba fotót. Toi zibá niki tabbe mosóitta asé de asé, íte endilla aró Mog bair beca beci membar ókkol miliyóre onorá fotór mazé dekó diya. Endilla 200 hañsé hañsé Ruáinggar family ókkolóre Marcor 19 taríkor din endilla mosídor, mani ki nohó, Mongdu townor ziyán niki bor mosíd asé de asé, yíanor mazé endilla 12 hañsé hañsé zagattú dhahaiyóre, zibá niki mosóitta asé, mosóittar torfóttu waz nosiyot goijjé, waz nosiyot goijjé de yáni Mog bair wafadari goríbolla, Mog bair hémayot goríbolla, Ruáingga koumor azadilla, hókolla, raitolla, zetará mehénnot goré de asé, ítararé borbadi goríbolla, ar asán zubanor mazé hoitó sailé Mog baire modot goríbolla, endilla dhoilla bodhoilla, mani ki nohó, asán zubanor mazé hoitó saidde hoilé, cótanor wafadari gorón, Allar Rosulottu dure zon, ei inor dawot diyé de eriya mosóitta íba, buijjó né? Yar baade aró sáñte sáñte eçé tuáñra video íba inor hoçé zaga baza mazé honókkan mazé dekíba. Endilla kessú ítararé dut tut wani semai temai ne ki ki hodún endilla ítararé Eidor dinolla modot todot goijjé hoiyóre ítara Mogor torfóttu, Mog bair torfóttu, eçé Mog bair, mani ítara mani hóbor fa giyé de motafe zana giyé. Yar baade aró endilla hoitó saidde hoilé eçé de eçé beca beci asé, ítara mosóitta tará dhoilla bodhoilla, buijjó né, Mog bair hémayot giri zin asé. Te iín hoitó saidde hoilé bái inol matá thon thona, buijjó né? Ruáingga koume azi edún zulumot táki baade, zulum fai baade, ódode mani ki nohó, ar decór mazé turamura asé de eçé bútore yó dui fath ói giyé goi manúic uwá. Ek fathi Mog Bormar, Mogor wafadar, ar kessú Ruáingga koum tura guri asé de, inor fiçe ure uitará alsor, endilla mikká hoddé dóro, one gorib gonda ziín asé, ze tarattú duwa nai. Te yar baade ar dhíkattú Mogor midiya ókkolor mazé inoré tuli baade, yáni Arkanor mazé Ruáingga koumoré Mog bagiye beci beci cánti der, azadir sáñte endilla musolmanor dórmo ókkol banaitó der, buijjó né? Dhoilla bodhoilla Mog bagi ókkolor tarif ókkol ódor baára ful baner hoduwa, endilla goríyoré baner social mediar mazé. Reality zodi asól hákikot saden hoddé hoilé, e mozlum Ruáingga koumoré no gorédde zulum nái. E ziín niki Mog bagi asé ar Mog bagiye hodún zalem ókkol tuli diyé dé alemor namor, yar baade dhoilla bodhoilla Ruáingga koumottú iíne gorér. Buijjó niya? Yar baade ar dhíkkattú Mog bagi namor Mog terrorist ókkol adde Borma loi miliyóre Ruáingga koumoré beca beci zulum ókkol gorónor zoriya Ruáingga koumor bútore dhoilla bodhoilla fathi ókkol uiccé dé dahá zar ehón. Toi ehón éçe bútore kessúye Ruáingga koumor azadilla bóliyoré jan mal diyoré, nizor fuzi aindóre kurbani diyoré, izi bizi zongolor mazé zukoré hábai, fukoré hábai, zore bizi roide fúaik, endilla goríyoré mehénot gorér. Ar mazé mazé Mog bagi namor Mog terrorist ókkol loi larái goríyoré nizor janor dua cóhid ódde onora dekór, zibá niki ARSA hoódde tonzim asé ibá. Yar baade aró bout kessú fathi ókkol asé, ze tarár nam óilde, nam Ruáingga koumor dhoilla hátiyar dóroiyar, lekin ham óilde zalemor, ducmonor ham. Buijjó niya? Toi ehón saitó saden hoilé Ruáingga koumor azadilla bóliyoré mehénot gorédde zibá niki ARSA hoódde fathi asé, íbar beca beci membor ókkoloré zibá niki RSO hoódde fathi asé, íbaye beca beci yar age yó maijjíl dé asé Bangladecór mazé zaga zaga añára tuáñra dekí. Endilla yiánttu lagatar uarauri duwá hañsá hañsá endilla ARSAr membor ókkoloré maijjé hoódde endilla social media zoriya onora dekór fúnor zana zar. Endilla foila cúruttu ziyán niki mamala óiye dé asé endilla uggwá ARSAr commander bóli hoór, zibá niki kemp 15 Jamtoli hoódde yíanor mazé. Toi ziínor zoriya social media mazé already onora deikkó dé asé. Ar zibá niki ite, zibá niki Arakan Rohingya Army, ARA r commander hoódde Zubaijja hoódde asé, Zubaijjar sáñti táke dé onora eçé fotór mazé dekódde yá itiya. Itar nam Boppi né ki nam bóli hoóiya, buijjó né? Toi itar torfóttu endilla zibá niki uggwá ARSAr commander hoódde asé, íbaré mani ki nohó guli mariyóre endilla Idor din ratiya onora social mediat deikkó dé táibo. Toi zibár zoriya niki íba beca beci gali óiye dé asé. Toi endilla hospitalor mazé logiyé bóli hoór, toi dawai guli tuli nelai félaiye. Toi ehón elaj melaj gorór hoódde yíano onora fúinno. Buijjó niya, zibá niki ARSAr commander hoódde asé, kemp 15 Jamtoli mazé maijjé dé asé, Marcor 19 tarikor din, 20 tarikor din. Toi íbar nam endilla Solim bóli hoór, íbaré aró endilla Labbo Solim né endilla mikká hoiyére yó foriso gorá za hoódde endilla yían fúna giyé endilla, 20 tarikor din raitor 8 baze 10 minit óiye dé, tunor mazé bazarot no hoçé giyé dé eçé maijjé bóli hoór. Tobe hóbor faa giyé dé motafek onora eçé fotór mazé dekódde zibá niki lal guang diyoré dahá zadde asé. Ítar torfóttu guli maijjé hoódde endilla zana giyé, foila cúruttu MSF or hospitalor mazé logiyé, te eçé kobul no goré, yar baade íbaré Cox's Bazar né hoçé hospitalor mazé foóñsai diyé hoódde yíano onora bekkúne fúinno. Te yar baade endilla onorar muúntu añí arekkán fotó diyum dé dekór, íbar lowot hobe ziyán niki asé dé asé fotó yían dahái no farir, onora eçé dekódde goto haliyariya, buijjó né? Uggwá dode zibá niki ARSAr membor bóli hoór, óite fare Arkanottú eçé decór mazé, Bangladecór mazé nizor fuzi aindór muk saitó giyé dé óit fare, zibár nam Anuar bóli hoór, íba añárar Arkanor asól óilde Gozibilor. Toi íba mani ki nohó, dhoóñr óiye dé ziyán niki Háñtifara hoódde asé yíanor mazé. Toi bái bari yó dode endilla gola sai guli mariyóre goto haliya hana gorí félaiye, hospitalor mazé loi zaiyére endilla guli tuli nelaiye hoódde zana giyé. Toi guli íba yó maroiya zibá asé dé asé, íba ARSOr membor hoódde yíano zana giyé. Yar baade ar zibá niki ARO hoiyóre uggwá asé uwá, buijjó né? Íbar membor hoódde yó zana giyé ítara, buijjó né? Toi ehón asan zubanor mazé hoitó saádde hoilé añáttu honó personal ducmoni asé dé no. Ziín niki especially ARSO hoódde party asé, buijjó niya? Yar age cántir mazé zibá ARSO party accíl asé, íbar moksus erada accíl Rohingya koumor azadilla bóli. Lekin ítarar ziín niki hátiyar dóriya zodi Allar waste zailé yó, ítarar ziín niki zimmadar accíl Daktor Yunus Cán Nur Salim ítara Borma loiyóre gom óibolla bóliyóre ítarare façar fail óiliyóre mari féla bailde onora fúinno, añára yó fúinni, murubbi ókkole hoiyé dé motafe. Toi ya ehón zibá niki noya goríyóre ARSO hoi foida óiye dé asé, íba Rohingya koumor azadilla no, Rohingya koumor borbadilla bóliyóre hoiyé dé. Toi yíantu goto mac dui mac age yó ARA Nobi Hosen group or adde Islami Mahazor fuaindóre Mog bái loiyóre miliyóre Borma adde Bangladecor border elaka mazé mari baade onora deikkó 50 zonor uore member Bangladec, Bormar ekkultu, Bangladecor ekkultu dáiyore, sorry, Bormar ókkoltú dáiyore Bangladecór ókkol aigil goi de, ítara hoilde añárattú hátiyar fúrai giyé goi de, yíanolla bóli aigiyé goi de, enten hoilde onora fúinno. Yá yó dode RSO maijjíl. Yar age yó aró baró dode Nobi Hosen gurufore RSO maijjíl. Te RSO hoódde íbaye Rohingyar ze honó hátiyar dóre e fati azadilla ham goré de hoilé Rohingya ítarare mare de dahá za RSO hoódde fati íbaye hámica. Buijjó né? Te ehón ducmoni gorí hoóidde no, social mediar report motabek onoráre hoóidde. Yar baade ar kessú onora añárar Rohingya maa boinain dekódde guri guri fuain cóina, inor babote kessú hóbor neille de dahá zar. Endilla 10 hañsé hañsé Rohingyar family zetará niki Bangladecór mazé foóñiccé dalal loiyóre en hoiyóre eçé hóboror mazé lekédde dahá zar. Hóde zetará hóde gair kanuni hóde dalal ókkolore thiañ diyóre hóde endilla Bangladecór mazé zaiyóre ítarar egana goicór hañsé zaiyóre hóde toitta sahara loiyé. Tar ziyán niki mamala óiye de asé, yían hóde endilla 7 baze 30 minitor mazé ziyán niki cómbaror din Cáfoddiya hóde asé, Bangladecór Cáfoddiya. E Cáfoddiya bái ítara mani ki nohó faraiyé en hoódde eriya mani aziya cómbaror din binna. Toi yar baade ar ítara ziín niki ek family member mazé 10 zon hañsé hañsé family member dóijje hoódde asé ek family torottú. Eçé zon nam óilde Cámuda 18 bosór, ar zon nam óilde Sabukun Nahar 15 bosór, baade Muhammod Solim 13 bosór, Jabiulla 12 bosór, Muhammod Anas 11 bosór, Ziabur Rahman 10 bosór, Cáika 8 bosór, yar baade Ummi Habiba 7 bosór, Muhammod Ismail 6 bosór, Rehana 5 bosór, en hoiyóre eçé horuwa. Te ar ítara bekkún zaiyóre endilla Muhammod Ayub hoódduwa, 32 bosóijja, bafor nam bóle Sultan. Te yar baade zibá niki ítarar Saint Mazi, Ten Mazi, Doilla Borilla bekkúnor giya eçé address detail sáñte hoiyé de asé, añí ende dun nohoir. Te eçé zaiyóre ítara sahara loiyé, te ítara asé de zaga yíanor zibá niki CIC asé, Muhammod Fokrul Islam hoiyóre. Yar baade endilla battalion police APBN 8 lombor ziín niki asé de asé. Ítarar torfóttu ítarare endilla dóri baade ítarar uore inquiry ogeira gogeira gorér. Ítara keéngorí aiccé, hondilla gorí aiccé. Ei ne taha ki hétiriya Doilla Borilla en hoiyóre eçé social mediar mazé likké de motabek zana giyé. Te háir acá gorí onora buzí faijjó bái, en ól mozlum Rohingya koum, yar age ítara etodin foijjonto bodej gorí ore tákil goi. Te Mog bagi namor Mog terrorist ókkole ítarar uore odor bara zulum gorer hoddé hoilé, eçé ki goríbo, eçé homosto Bangladecór mazé eçé sahara loi deriya. Agor zodi honó uggwá Rohingya Bormattú zodi duk faiyóre Bangladecór mazé aiyé de hoilé soledde thaim inor mazé fet furi ítaralla. Lekin zetará niki Bangladecór mazé eçé sahara loi diwa, abar 100 million, 200 million thiañ di diyóre mozar mozar decór mazé za duwa, añí nam nodórir, buijjó né? Dec íinor babote zodi hóbor tulile Rohingya koume beca beci guccá zahir goré de dahá za, buijjó niya? Te ítara duk faiyóre aiyé de no hoó de, kiyólla aiyér, hoi farote en hoiyóre maincé Doilla Borilla ítarare guccá dahá de dahá za, hoito sadin hoile beci asé, ói nai, edún no hoibolla no ser. Hon tarare hoidde, hare hoidde, buzí farotte. Háir, assalamu alaikum.